Ssalamu ɛlikum, lxir fell-awen. Ass-agi wwiɣ-awen-d la recette jus de fruits. Ḥwaǧeɣ 1 kilo de clémentine, deux pommes, une carotte. Ḥwaǧeɣ kilu lmandarin, snat n tteffaḥin, yiwet n tẓerdyat. Ati tura sqecreɣ-tt-id, ssardeɣ-t-id, ad s-rnuɣ cwiya n gingembre. Ati ciṭṭaḥ ad s-xedmeɣ. Ad s-rnuɣ lkas n sskeṛ. Llan wigad iḥemmlen tiẓeṭ. Ad s-rnuɣ lkas n waman. Tura ad t-rreɣ ad yeww waḥed 5 minutes, 5 dqayeq ad t-id-kkseɣ. Ati tura zdeɣ-d ciṭṭaḥ. Ad s-ttarraɣ, ati s-ttarraɣ ɣer da. Ati. Ad s-ttarraɣ, mbeɛd ad s-tekkiɣ i la bouton. Ati wagi yewwa tura, ad t-id-ddmeɣ, ad t-id-ɛemreɣ daɣen, ad t-greɣ ɣer zdaxel. Ati. Greɣ akka ciṭṭaḥ ciṭṭaḥ ɣer daxel. Ati. Mbeɛd daɣen ad rǧuɣ mi yeffeɣ le jus-nni. Ad ixḍu d lmandarin, clémentine-nni. Ati tura kfiɣ-t. Yeffeɣ-iyi-d yelha mliḥ. Yesɛa lbenna. Ǧǧiɣ-awen lehna, bqa ɛla xir. À la vidéo prochaine, ncallah. Abonnez-vous, s'il vous plaît. Bqa ɛla xir.